Oye, mi gente, ¿sabías que uno de los artistas más grandes de toda Latinoamérica no hablaba español cuando empezó a cantar en español y aún así conquistó el continente entero? Esto es la historia de Roberto Carlos, mi gente, el rey de la música romántica latina. Chale gafa que Roberto Carlos, nacido en Brasil, ya era una estrella en su país desde los años 60. Pero su sueño era mucho más grande. No quería solo conquistar Brasil, no señor, quería conquistar toda Latinoamérica. El problema era uno grande, no dominaba el español. A pesar de eso, decidió arriesgarse. Empezó a grabar versiones en español de sus canciones, aprendiendo pronunciaciones fonéticas, repitiendo frases una y otra vez, hasta sonar natural sin realmente hablarlo perfecto. Y aquí pasa algo increíble, la emoción le ganó al idioma. Canciones como Amigo, Detalles y Un Millón de Amigos empezaron a sonar en toda Latinoamérica. La gente no solo escuchaba su voz, no señor, la sentía, porque Roberto Carlos no necesitaba perfección lingüística, necesitaba emoción. Con el tiempo se convirtió en uno de los artistas latinos más vendidos de la historia, con más de 100 millones de discos vendidos y un ícono de la música romántica en español. Aunque era brasileño, Latinoamérica lo adoptó como propio, porque al final no importa de dónde vengas, si logras hacer que la gente sienta lo que cuentas. Soy Andrés Felipe Mejía, pero aquí me conocen como Andresiando, y esto es lo que la música latina nunca olvida.